Saluton! Hodiaŭ ni afiŝas la filmon por la dua Usona Bona Filmfestivalo. Vi nun havas unu semajnon por voĉdoni. La filmo, kiu havas la plej multon da ŝatoj en YouTube dum la 10 de oktobro, ricevos apartan premion de $50. Post tio, ni anoncos la decidon de la ĵurianoj. Spektu, aŭskultu kaj ĝuu!